Thailand's parliament passes a landmark marriage equality bill, putting the kingdom on course to becoming the first Southeast Asian nation to recognize same-sex marriages. The bill requires Senate approval and royal endorsement before it becomes law. Thailand's parliament has passed a historic same-sex marriage bill, paving the way for the kingdom to become the first Southeast Asian nation and the third territory in Asia to legalize same-sex unions. The bill passed by 400-10 votes in the lower house with the support of all of Thailand's major parties. Now it still has to be approved by the Senate and endorsed by the king before it becomes law. Following that, it will be published in the Royal Gazette. The bill could take effect within 120 days of royal approval. The passing of the bill marks a landmark step for Thailand, following Taiwan and Nepal in becoming the first places in Asia to legalize same-sex unions. The legislation has been more than a decade in the making, with delays due to political upheaval and disagreement on what approaches to take and what should be included in the bill. But the passing of the bill is just the first hurdle for LGBTQ+ couples to cross in getting the same rights as heterosexual ones. CNA's Saksisa Sambat reports from Bangkok. The pageantry of Bangkok's Pride Parade portrays Thailand as an open and welcoming society for LGBTQ people. Amidst that, the passing of the marriage equality law is a milestone for the LGBTQ community in Thailand. Prime Minister Srettha Thavisin, an outspoken proponent of queer rights, announced his government's draft bill last December. กฎหมายฉบับนี้ทำให้บุคคลเพศเดียวกันสามารถมั่นสมรสกันได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมีสิทธิหน้าที่และสถานะทางครอบครัวเท่าเทียมกับคู่สมรสที่เป็นชายหญิงมีสถานะเท่าเทียมกับคู่สมรสชายและหญิงสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัวที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับผมขอ This bill was introduced in Parliament with 3 other drafts from opposition parties and civil society groups on the same matter, which found broad consensus across the spectrum, with the exception of a few religious MPs. และแม้การจดทะเบียนสมรสจะเป็นทางเลือกแต่การมีทางเลือกย่อมดีกว่าการถูกปิดกั้นทางเลือกและตัดโอกาสมีความคิดเห็นระหว่างบุคคล2 คนที่เห็นตรงกันว่าเขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันประคับประคองซึ่งกันและกันหรือแยกจากกันนั่นคือเรื่องส่วนบุคคลที่เราควรเคารพเมื่อสักครู่ผมก็ได้คุยกับตัวแทนของพรรคก้าวไกลแล้วว่าผมมีมุมมองจุดยืนที่ชัดเจนว่าผมยึดมั่นในหลักคำสอนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นการทำหน้าที่ในฐานะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนั้นผมก็จะต้องทำหน้าที่ที่ต้องมีความรับผิดชอบต้องมีอามันนะมีคำมั่นสัญญาที่เราเคยให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนที่อยู่เบื้องหลังของเราว่าเราจะต่อสู้เรื่องนี้ถึงที่สุด In the end, all drafts were passed in the first reading with a solid majority, 369 votes for and 10 against, and they were merged together over the last few months. Thanyawat Kamonwongwat is a lawmaker from the opposition Move Forward party and co-sponsor of one of the bills. มันก็จะมีรายละเอียดต่างกันเล็กน้อยนะคะอย่างเช่นเรื่องของอายุเรื่องของถ้อยคำในบทบัญญัติกฎหมายหรือบางมาตราแต่ว่าด้วยหลักการโดยรวมแบบ95% คือเหมือนกันนะคะแล้วก็ This is not the first time that some form of legal recognition for same-sex couple is being attempted here in Thailand. As far back as a decade ago, there was already an early draft to grant civil unions, but that fell off to the wayside over the years. Now that Parliament has confirmed the marriage equality bill, same-sex couple could tie the knot before the end of the year. Thailand's tourism board has been actively targeting foreign queer tourists for many years now, promoting itself as a safe and open destination where LGBTQ ties are visible in society and largely tolerated. But the reality is a little bit more complicated than that. Nachali and Aditya are transgender activists. They have grown closer together through their work and have been a couple for almost a year now. They say while Thailand is comparatively more open to queer couples when compared to other countries, they face more subtle problems. แต่ประเทศไทยคือมันเป็นปัญหาแบบนี้เชิงโครงสร้างเข้าไปที่ทำงานการจะได้เลื่อนตำแหน่งการจะเข้าห้องน้ำเนี่ยมันคือเชิงโครงสร้างทั้งหมดมันเป็นเรื่องของนโยบายทั้งหมด
คือเนี่ยนี่คือปัญหาที่เราต้องเผชิญในฐานะที่เราเป็นคนข้ามเพศเนาะ Transsexual people, for instance, also cannot legally change their gender, causing many problems with paperwork at banks and authorities. A gender recognition bill to address that problem has not been passed in Parliament yet. The right to adopt a child and the naturalization of foreign partners have also not made it into the final marriage equality bill. และเมื่อถูกบัญญัติแล้วมีสารภาพในทางกฎหมายแล้วตราบใดที่กลุ่มคนหลากหลายทางเพศยังถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศอยู่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของในครอบครัวในโรงเรียนในสถานที่ทำงานในระบบสาธารณสุขในกระบวนการยุติธรรมก็แล้วแต่มันยังมีงานหนักอีกหลายงานในสังคมไทยที่เราจะต้องทำงานต่อนะคะเพื่อจะยกระดับคุณค่าและศักดิ์ศรีของผู้คนกลุ่มนี้เนี่ยให้ทัดเทียมกับพลเมืองในสังคมอะค่ะ As for Nachali and Atithya, even with the right to marry, they wouldn't tie the knot just yet for exactly these reasons. ที่ต้องการสร้างครอบครัวแต่สำหรับเราอะเราก็ไม่รู้สึกว่าการแต่งงานคือถ้าเราแต่งงานอะมันจะต้องเป็นนางสาวซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ผมพยายามยืนยันตัวตนมาตลอดทั้งชีวิตอะคือมันไม่ได้ recognize เราอะเรามองว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับเรานะในการมองแผนอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายที่จะยืนยันความเป็นตัวเราไม่ใช่นางสาวอาทิตยาที่แต่งงานกับนายนาชเล Thailand is the first country in Southeast Asia to legalize marriage equality, but it remains an exception in the Asia-Pacific region. Sakritsa Sombat, CNA Bangkok.